Паян Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ скверта тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ мухтавлӑ ентеше, пултаруллӑ педагога, ӑсчаха, ҫыравҫӑна асӑнса митинг иртрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре унта килнисем кӑна мар, пур чӑваш та пуҫ таять. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 88 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускаври Ваганькино масарӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана асӑнса сума суса пуҫ таймашкӑн тӗп хуламӑрти палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, ҫыравҫӑсем, поэтсем, тӳре-шара. Кӑҫал ӗнтӗ 170 ҫул ҫуралнӑ ҫулне эпир питӗ те ҫӳлти шайра ирттертӗмӗр республика тӑрӑхӗнче. Ытти регионсенче те питӗ нумай тӗрлӗ тӗлпулусем, мероприятисем ирттернӗ. Декабрь уйӑхӗнче Иван Яковлевичӑн ҫулне кӑҫал ӗнтӗ питӗ ҫӳлти шайра хупасшӑн. Эпир манас ҫук, яланах Иван Яковлевич умне эпир пуҫ таймалла, чечек хумалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире вӑй-хӑват парать. Паян эпир Иван Яковлевич Яковлев ӑна халалласа ҫакӑнта унӑн палӑкӗ умне пухӑнтӑмӑр. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пирӗн Яковлева халалласа музей пур. Унта пирӗн студентсемсӗр пуҫне шкулти вӗренекен ачасем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене эпир унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен кун-ҫулӗпе паллаштаратпӑр. Эпир паян ҫакӑ пысӑк уявах та мар ӗнтӗ, ну, Вӑрмар районӗнчен, Вӑтакас ялӗнчен килнӗ. Манӑн алӑра 1910-мӗш ҫулта ҫырса кӑларнӑ Иван Яковлевпа Константин Иванович куҫарса ҫырнӑ вырӑсларан чӑвашла «Псалтырь». Ку кӗнекепеле эпӗ 50 ҫултанпа усӑ куратӑп. Нимле те каласа сӑмах та ҫаврӑнаймасть. Ҫурҫӗр ҫулта тухнӑ пушар пире хамӑра та кантӑкран ҫеҫ кӑларнӑ. Пӗр япала та илсе тухайман эпир. Вот вара пуҫтарнӑ хыҫҫӑн кӗнекесем хушшинчен, ҫуннӑ кӗнекесем хушшинчен ҫунсах пӗтеймен кӗнеке тухрӗ. Манӑн питӗ кирлӗ важный кӗнеке вӑл. Иван Яковлевич Яковлев вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр, ун ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче яланлӑхах пулӗ. Кунта нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.